Эрчӏи патани си дар, чап лапата алкьвадар. Эрчӏи патани си дар, чап лапата алкьвадар. Юкь атӏана физва вацӏарив, тунва чӀехи лалар. Юкь атӏана физва вацӏарив, тунва чӀехи лалар. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Хуьре Меликан хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Гьажи бубадин хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Давуд пехъавай хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, игит нукьайрин хуьр я. Гьажи бубадин багълара жезва тирпиди сувар. Гьажи бубадин багълара жезва тирпиди сувар. Мехъерар хьуй куьн кӀвалера, гъидайвал цӀийиз сусар. Мехъерар хьуй куьн кӀвалера, гъидайвал цӀийиз сусар. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Хуьре Меликан хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Гьажи бубадин хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Давуд пехъавай хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, игит нукьайрин хуьр я. СтӀал Сулейман районда вун я виридан чешне. СтӀал Сулейман районда вун я виридан чешне. Алимри, муаллимри кьазва сад лагьай жерге. Алимри, муаллимри кьазва сад лагьай жерге. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Хуьре Меликан хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Гьажи бубадин хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, Давуд пехъавай хуьр я. Хур хуьр я зи, Хур хуьр я, игит нукьайрин хуьр я. Гьуьрметлу юлдашар, чун атанва исятда Курхуьрел, авазва чи кабинетда Курхуьруьн хуьруьн администрациядин главадин кабинетда. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Радик Ризванович, заз куь первый раз, яни кваз телефонрай чун рахайди, гьелбетда, ну, квек заз звонить атайди. Куь и чи районда авай хуьрерин администрациядин кьилерикай самый авторитетный инсан я. Заз тавунвайди чӀуру, вун заз ван атач. Ахпа квехъ галаз рахайла, зун са кьадар йисара руководитель хьанвай инсан, зун гъавурда гьатна. Зун нихъ галаз рахазватӀа, сразу за эцигай вопросрихъ сразу жаваб гана, заз гзаф бегенмиш хьанатӀа, военный человек хьиз. Чухсагъул квез, за хабарар кьур куь хуьруьнбуру вирикай рази я. Ахпа четин зун хьиз кӀвалахиз. Четин, икӀ ибур гзаф, за ихтилат башламишай. Четин, четин садрани жезвач туш. Жуван халкьдиз къуллугъ ийидайла авачтӀа, наоборот, гьар са инсан халкь кьунвайди я, жуван халкьдиз къуллугъ кьуна хъая. Ну, за сифтедайди квез хуш кӀан лугьуз кӀанзава, заз макани гила гзаф ванер атанвайди. Ванер атанвай, заз акунвайди ви передачайрихъ, за гьамиша телевизоррай яб кӀанзавайди я. Заз даже давно ви патав гьа макьарал къвез кӀанзава, вахтунда встреча авун патахъай. Куьн на тухузвай куначество, товаррихъ, районрихъ галаз. Куьн Рутулиз фейи зи дуст, ада Ибрагим, ада, ана встречаяр. Ну, вахт итимар, вун чи лезгийрихъ гзаф хьурай. Вучиз лагьайтӀа вун кӀвалахдай вахтара урусрин гьана депутат яз хкяна. Ибур чӀехи чи лезги халкьдин дамах язва. Ну, четин хьиз чи кӀвалах икӀ я, ма, са къенин девирда, къенин девирда юкь кьуртӀа, ма. Пакамаз исятда ирид стамар кӀвалахал. Муьжуьдаз чи главади Саид Мусиновича кабинетда чӀехи, амма совещание фейида, главари, сельский главарини, гьадани, гьабуру заместителрихъ галаз. Квез виридаз чизва, приказ Верховного главнокомандующего Владимира Владимировича Путина, исятда къенин юкъуз мобилизация частичная. Исятда килигайла чи хуьр, ну, за кӀвалахиз 94-й годдилай кьулухъ, ну, виш-вуч йисар хьайила, акьван гьатда, вири абурай чун гьамишанда кӀвекӀве авайди администрация, вилик квайди ма. Спорт акьурди спорт. И куркер квез чида жеди волейболда, всё, Назир муаллим, вада Рустем муаллим, всё время Айдабег, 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 Рустам, хьана квез, гьада турнирар тухвай чна районда, муьжуьд кас авай тир волейболистар, ругуд кас Курхуьрелай тир ма. Муьжуьд кас команда. Дагъустандин сборныйдик квай тир. Ахпа исятда гьам куь экономический кӀвалахар акъудна, исятда вири абуру, гьа. Ну, къе исятда частичная мобилизацияда, ну, чи хуьряй пуд кас. И районда фена кьве кас офицер, кьведи чи хуьряй офицерар. Офицерар, да? Офицерар. Ферва Пирмагомедовни, Расуловни. Са даже работник тир, начальник военного учётного стола, ина кӀвалахнавайди. Абур армияда служить авунвай тир, офицерар я, пенсия я. Абур офицерар тир, сад капитан я, муькуьд старший лейтенант я. Абур исятда уже фена гуьлда гьанавайди, валла. Ахпа и хуьр гила икӀ я, ваз са ива кьван кӀвалах чна, например, исятда обязательно хуьре физвай абур, ма, гила программаяр ава, ма, по местной инициативе. Амма комфортная городская среда программара, чна вири программайра участвовать вири. Чавай жезвай. Чи хуьре авайди чаз хъсан спонсорарни, хуьруьз куьмек гузвай. Ина кьван хьайи бирберда чна, ну, акьван лагьайтӀа, еридал лугьузва, абуруз асфальтирование кьван рази туш, ну, гьикӀ асфальтирование чна авуна, ну, местная инициатива программада. Почти километр, километр 200 метр агакьна авуна чна Садовая улица, ана физвай, чи садикдиз физвай рехъ. А местная инициатива программа. Местная инициатива программа лагьайла, ина спонсоррин куьмек галачиз жезвайди туш. Минимально 10-20% хьана кӀанзавайди спонсоррин куьмек. Местный образование. Гьам хьана чаз гьамиша куьмек гузвайди чи авайди Шайдаев Зураб Турабович. И школадизни 50, абуру школа программа, ахпа 100 хьана, 150 хьана, пуд сеферда ада куьмекар гана. Школадиз. Гьар амидайла Назир муаллимди чизва, миллионрин халара ада вносит свой вичин хсуси пул, валла. Гьа, гьадаз ада где-то 800 тысяч гана, гьукуматдани 5 миллиондай виниз гана, асфальт хьана, гьа программада участвовать чна. Ида комфортная городская среда, квез акунатӀа школада, ну, хъсан гьихьтин парк эцигнаватӀа, парк, ма, гьана эцигнава. Ахпа чна чи зи лично, чухсагъул гьа Имам Музамудиновичазни, гьада куьмекни хьана вахтунда глава тир районди, башламишна, чна ахъайна 12-й годдиз спортзал хъсан. И хуьре спортзал чна куь. Спортзал задикайди лично, спортзал зи лично. Ина квез акуна идал исятда Кикинский самый бугьа къванцикай, первый юждагда миски чна эцигайди. Гьамани чи хуьре Адилов Казбек, анал Ибрагимов Ибрагьим, анал Ибрагимов Паша, гьабуру куьмекдалди, са гьукуматдай са кепекни авачиз, чпи чи адалди, чухсагъул, инал чи Агьмед халу, абуру даха вахтунда рагьмет хьуй, чи Мевлуд халу, гьам тир инициатор. Адаз пака база къеж хуьруьн халкь яна фундаментар, ина гьакӀ хъсан миски хьана, сифте гьа миски я, чи Южный Дагъустан чна эцигай миски. Отуна КигӀида хкана, кӀеви къванцикай эцигнавайди. Ну, кӀеви исятда къенин девир икӀ хьана, ва, исятда жегьилар лугьузва, атӀа девирра, сифтеда зун хьайи девирра, четвёртый, пятый годра, хуьре ихьтин инсанар авай тир, гьаву хьтин. Халкьдал, хуьрел рикӀ алай, зегьмет чӀугвадай инсанар авай тир. Ну, тӀварар кьуна хьайитӀа, бес сифте зун хьайи вахтунда Няметуллагь халу авай тир чи, ихьтин хъсан, ихьтин ам авай тир, Няметуллагь халу лугьуз. Анал абуру стха авайди Ферзуллагь муаллим, гьа? Ахпа ина абуру Мевлуд халу хьуй. Ахпа инал Абдурагьим авай тир, лап Алхасов, гьа? И инсанри хуьруьхъ рикӀ кузвай тир, чи хуьруьхъ рикӀ кузвайла, гьабур постоянно зи патав къведа, гьа, пака база кӀан инал алай тир. Ана ада муькуь стха Максим Магомедович, квез чиз жеди, хъсан второй секретарь, народный контроль хьайиди, ана, чи, ну, вири рекьера кӀвалах квайди, партиядин, ма, ада коммунистрин хьана, и зи заместителвиле кӀвалах авуна, ахпа психологвиле кӀвалах авуна, ана, школада. Вири кӀвалахра вуч икӀ ама, ма. Даже гьа вядейра зун аниз фидай вахтунда, госсовет авай тир, гьана зун фейила, гьабур алакъа жеда, и письмояр ни кхьена абуру, гьакӀ грамотно къайдада, ма, Максим Магомедович кхьена. Гьи цуь юкъуз за гила лугьузва, за гила халкьдилай чӀуру рахадайди, халкь зегьмет чӀугвадай халкь я, ну, ихьтин гьахьтин абур амач, ихьтин яш квайди, яшлу итимар, ихьтин хуьруьк, ма къвез, ихьтин амач, ихьтин гьикӀ лугьузва. Ну, гьакӀ ятӀани, чна чун кӀвалах, ам ийизвач, кьулухъ квез чӀугвазвач, вучиз лагьайтӀа куьне къецин юкъузни чна им чӀехи программа, исятда чна авунвайди 46 миллионов, 46 миллионди, ина и рехъ ам ийизва чна, полностью генеральный ам ийизва, а рехъ исятда асфальтирован. Чи хуьруьн юкьван агъуз физва рехъ. И рехъ, и рехъ, квез лугьун, 86-й годдиз, ма, Самурский совхоз, ватӀа, чи знаменитый совхоз, а совхозда, ана, ахтун тир Муталибов Рамиз стха тир директор чи. Ам яз, ана, министр лагьай, ма, чи хуьруьн ам тир руководитель, ма, совхоздин. Гьада ина цайид асфальт, 86-й годла. Представить себе? А къецин къалди, гьам за сохранить авуна ина, ма. И рехъ тахьайтӀа тангодром квез, им яз чна йисуз кьве сеферда ремонт ийизвай тир. Чухсагъул гьа ремонт, ага, Экзам стха, автодорди чӀехиди я, ма, чи районди, гьада куьмекдалди, не, ам ийизвай. Ну, гьикӀ ятӀани, чухсагъул лугьуз кӀанзава, за алай примерно чи бывший глава, ма, Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, ма. И рехъ ваше хкуднавай тир. Адакай, ма, республиканский рекьикай. Чна лап заз четин хьайиди, ма, ада Хажбаров руководитель вахтунда автодорди, 40 сефер зун фида гьадан патав. Ана квез чиз, ада абур авай тир Зиаудиновар, ма, через них гьадахъ галаз связар авуна чна, и рехъ за мад сефер кутаз туна республиканский рекьик, варзанва. Гьам акъатна, ахпа кана Шарухов лугьудайди, квез чида, ма, ада вахтунда, Эмиров вахтунда выбор участвовать авуна. Гьада, гьаман заз гила чизвай тир, гьавайди, 98-й годла выборриз участвовать авуна. Гьада куьмекдалди чна ина исятда и рехъ кутунва, гьа, гила представить, амма абурувай жезвай тир, амма икӀ переходящий, ма, къведай йисуз башламишай, ам сифте ча, ам я, то ина аку, чи хуьряй, то Дербентдиз къвезва, через Басаровский, то река, ма. 20 километрдиз чи хуьруьз Дербентдиз физвай рехъ тӀимил ам жезва, ма, мензил. ТӀимил жезва. Халкьдиз регьят жеда ина, ма, гила. Им генеральный, ма, единственный гила чаз кӀанзавайди чи хуьруьнбур икӀ, ма, халкь исятда нега. Ина КӀварчагъ физватӀа. Ина МицӀи, ахпа граница МицӀигъар, МицӀигъар, КӀварчагъ, ахпа ама Сиртич. Ахпа федеральный трассадиз прямо Жалгъан хьанва. Жалгъан хьанва. Лап мукьвал жез, 20 километрдин мукьвал жез ина. Гьа имани чӀехи ам я, ма, има лично за лугьузвач, гьа, основной за ина кхьена ишказ 15 письмояр акъваз тавуна, гьабуру ам я, ма, вот, ина къецин юкъуз уже башламишна, тӀварар агъадал, уже чи гьаралай складрилай агъадал, и патахъ хквез абур муькуьз кьун, ма. ЦӀи ишка январдалди абур куьтягь. Ну, единственное, халкьдин чи исятда, ана квай абур амунай тиртӀа, чаз, ма, исятда кьуна хьи чи абур, ма, рехъ. Чаз ана школадиз фидай аялриз тротуарарни жеда, экверни жеда, ма, гила гьа кӀвалахни чаз ийиз кӀанзава, отдельная программа я, ма. Ама, гьа кӀвалахни гьана, ма. Ийиз кӀанзава. Ну, ам Аллагь гайиди жеда. Ну, ихьтин кӀвалахар ийизва чна, ма, вири, кӀанзава чи залуза Курхуьруьн, ва чиз квез виридаз халкь, чи хуьр, лугьузвай тир идалай вилик муаллимрин хуьр. Муаллимри. И чи хуьруьн муаллимри тарс ганвай са хуьр ава. Зазни куь хуьр ганвай тарс. Яни, пуд кас тарс. Абдулгьамид. Ина абур куь медах лугьузвай тир, абур дахвай, за чизвай, вучиз лагьайтӀа чун куштан, гьама, са хъсан ихьтин муаллимар, вугаз лугьузвач, вири я башар гьана Жумудин муаллим авай тир, абур тир, ибуру дах, Мевлуд халу. Ибуру, да, абур куь чи чешне яд къвезвай кӀванцӀиларилай башламишна, гьана авай тир, гьавайди тушир, чӀехи интернат авай тир. Гьана авайбур, да, 80% муаллимар чибур тир. Варзаназ. ГьакӀ Курхуьруьн гьи суьгьуьрдани авай. Ина чна лугьузва, 1340-й год Куьре Мелик. Представьте, гьама чи хуьряй, гьама чи хуьряй. Хана, вопрос, абур вана, тикрар жезва хъсан жез. И суал мад ваз. И куь хуьре, за акуна, мад хейлин йисар рекьин къерехда мастерскаяр, машинар абур ремонт хъийида. Ахпа мад вуч ихьтин предприятияр, ихьтин халкьдиз кӀвалахдай чкаяр арадиз гъида, абур ван, цӀинар ван. Гила гьа вопрос, лап лагьайла, къецин юкъуз актуальный вопрос, дуьз вопрос я, за икӀ лагьана. Амма квез акуна, абур чи хуьр, даже сад районда кьуна хьайитӀа, Дуланажагъ, мы сами ихьтин ам я чи хуьр, ихьтин авач лагьайтӀа уже са ам ихьтин. Абур Алкьвадар чирвал лагьайтӀа, машинар туькӀуьр жезвач чкайра. Чи хуьре авазва са база. Хуьруьн юкьвал, гьаман Абдурзакь база я, гьадаз бала алат хуьй вуч. И хуьре жезвай мероприятиейрик вири гьада пай квайди хьайитӀани, вири адаз, гьада спонсировать ийизвайди садрани алай кас туш. ГьакӀ ихьтин магазинар ва абур авач, ана муькуь Агьмедуллагь хьайитӀани, абуру куьмекар гузвайди. Муькуь гила заз ва исятда ва рабочий чкаяр алай вахтунда яваш-яваш чаз ийиз кӀанзава. Исятда Россияда чи президентди, чи жегьилди, ада Меликовани хкажнава туризм, чи Дагъустанда основной. Зи фикирар ва исятда туризм, ина ва куьне гила абур заз чидач, квез акунатӀа, чаз ихьтин хъсан ам ава ман. Чна лугьуз лучше гор, что бывает? Лучше гор бывает скальный, ва гьахьтин скалистый чкаяр ава, ва ада чаз, ада Сидри, ва скальный. Гьа, гьадал заз ийиз кӀанзава ихьтин фикирар, ва туристический ихьтин са ам ава. Вучиз лагьайтӀа гила куьне представить, ва заз турист лагьайла, заз гила фейи тур маса заграницайриз гзаф чкайриз фенвайди, заз гьадакай хабар ава, ва самый хъсан ам ава, выгодный кӀвалах исятда. Исятда гила ада, ва Дербентдиз къвезвай кьван туристар ава. Гьабур гьамиша гьабурукай кван, 10 000 Дербентдиз тир хьайитӀа, 2000 идаз къвезвай. Вучиз лагьайтӀа чи НуьцӀуьгъ дере кван, Ашагъ дереда, гьана ихьтин абур ава, ма, килигдай чкаяр. Гьана через Куркент физвайди абур, ада, абуруз, Рычал субутаз. Гьа и моментда как раз жезва обеденный вахт и Курхуьрел. Варзан гьабуруз, ма, заз гьадал, ихьтин чи аваз жа, ихьтин общественный питание точкаяр, ина вацӀун къене чкаяр аваз, уже чна начинать, зихьи, исятда уже начало, фундаментар яна гьанал. Гьабур фидай вахтунда, инал акъвазна, гьанал къведай чкаяр ава хъсан, абур чизва, хъсан, ихьтин ку, михьи яд авай вацӀ, туристриз, гьанал зихьи кьве амани сурубрикай, коттеджар, гьанал жеда чи ихьтин брендарни, примерно, ма чи абур. Ада урусриз къвезвай абур хъувуна. Гьанал са кьве хъсан главный зихьи ана атӀуз къвез хьайитӀа инсанриз, ма ихьтин прогулочный, ма, чи ана атӀуз вацӀун къене алкьвадрал гьана атӀуз, ма чпиз зихьи аялриз хъсан интересный жеда. Ма гьанал чи, примерно, ихьтин национальный блюдояр, национальный алукӀдай шейэр, ма ихьтин шейэр, ма гила. Чи емишар, гьанал Рычал сур ква, гьанал чи на иза, вучар вучиз ма ада, нутӀуфаяр, чи цӀана кьван чи абур, ма лезги хуьрекар, гьабур ква, гьа урусриз, гьа и чи Куркент жеда, ида къецин кьван чаз са аман авач, ма, общественный питание, ихьтин. Чи хуьруьн къене ма, авай са кьве магазин чаз ина. Мад чи слабый я Куркент. Заз развивать ийиз кӀанзава ина, гьа, сеть по туризму, ма, ихьтин, халкьдизни кӀвалахардай чкаяр, гьанал жеда мини-рынокни. Варзан мини-рынок. Гьанал инсанри чпиз авай шей гьана гуда, ада, чи ихьтин национальный шейэр, ма, лезгийрин, вучар аватӀа. Гьам гьич тахьайтӀа, 100-150 кас рабочий чкаяр жеда. А чи халкьдиз, гила кина, за гила тариф гила ийиз лагьайла, чухсагъул, ма, инал Имам Музамудиновичаз, ма. Вучиз лагьана. Исятда чи хуьруьн 80% халкьди гьана кӀвалахзава, ма. Варзан. Квез чизва, ине за инал тӀварар кьван чи лезгияр авач, рагьметлу ахлаяр хьуй, ине за тӀвар кьван жеда, Назир муаллимдихъ кӀвалах кьунвайди я, чаз авай тир гьаву хьиз, полковник Рамазан Умарович, ма, участник, полковник, участник Великой Отечественной войны. Гьабур чи хуьре, как бренд лагьайтӀа, ма, ихьтин сенатор, гьабур, ада дуст Зурабик муаллим рагьметдиз фейи, ма. Гьабур жезвайди я, 100 йисалай садра гузвайди я, гьа йисалай хуьруьз, ма. Гьуьрметлу кьецӀи кваз чна кьван, яни чи райондин руководитель, ма, Нариман Шамсудинович, ва чизва хъсандиз. Гьикьван хъсан кас, руководитель тир, ма, гьада район ваз аквазва, гьикьван вилик тухванатӀа, ма. Гьакьван чна гьа, гьабуни, ма, Имам Музамудинович, ма, ихьтин сенатор чна хвена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, гьабуру чи халкьдиз фу гузва, гьабуру исятда, вы представить, гадарнавай чи чилер, гьана алай, ма. Гьихьтин багълар авунатӀа квез аквада исятда фейида, ма. Гьа, гьана, ине, исятда чи халкьдиз рабочие места. Зи главади мажиб язва 21 000. Вы представить, гьа, гьада гузва, гьада почти 2-3 агъзурар гузва, вад агъзурар гузва, абур, сенатор, ма, чи хуьре. Да школада муаллимар къейд кьуна, гьабуруз физва са бязибур кӀвалахиз. Им чна гьикӀ лугьуда кьван? Са бязибур авахьва, гьикӀ лугьузвайди абур, абур, ва, гзаф рахадай инсанар ава, чпивай. Ада абур, да, белыяр тал, абур, белыяр ийизвайди, красныяр тал, красныяр, ма. Ада кимера вахтунда ийизва, ма. Гадарнавай чилер гьакӀ, ма. Къецин юкъуз хизан сакин гур. Гьам гвайди Курхуьрел, я ибур Назир муаллим хьуй, и давада гвайбур тир. Ада касди гила субаренца къачуна. Абур хьиз, жи 15 йисариз гьакӀ, ма, са шей тун чпи гваз гьакӀ авай тир, ма. Исятда кутуна багълар, гьабур мад чин тӀубур, Курхуьруьн чилер, ма. Уже 20 йисалай гьабур гьазур багълар ваз жезва, Курхуьруьн халкьдиз, варзан, им чи, бе, чаз ийизвай ам я, чи халкьдиз фу гузва, варзан, рабочий чкаяр, де халкьдиз, исятда чи халкь дуланажагъ, кьве-пуд сефер хкаж хьана исятда. Гьа лично гьа полосадин чилериз килигна. Чухсагъул, чан сагърай, баркалла квез инсанриз. Мад вуч ятӀа кьван? Чухсагъул, гьез 90 лагьай йисалай кӀвалахзава. Значит, выборный кӀвалах тушни? Выборный, вуч ятӀа халкьди, ма, заз выбирать ийизва, значит, халкь, Халкьдиз куь, халкь куьне зак лагьайтӀа халкь рази я, короче. Ну, къенин юкъуз заз исятда, валлагь, заз лугьун, гила заз ахьтин къуват амач. Уже надо, са жегьил поколение, молодой, хъсан халкьдини кудай са кӀанда инал кӀвалах ийида. Исятда бес хватит, фикӀ кӀвалах ийида уже. Уже зи 13 ноябрь, уже 60 йис. 60 йис. 53 йис. Ну, зи Аллагь, зун глава тахьайтӀани, рази ман чизва, зун хуьруьн патриот гьамиша я зун. Зун исятда чна лугьузва мобилизация, им ада. Чна, о, 96-й год, 99-й год, о, абур вегьей вахтунда чна Дагъустанда ама, о, чизва, боевикри. Чи хуьре чун 18 кас, 18 кас. Даже и район къарагъдалди, чи хуьруьнбур чун, чаз авай яракьни туфенг къачуна, о, площадь тир Махачкъалада. Представь себе, дяведиз физ, лугьузва. Ина исятда кван чи хуьре районда, ада мобилизация кӀвекӀве чун. Чаз валда, чаз авуна, 35 кас, 35-ни фена чи ануз, военкоматдиз, лугьузва, военкоматдиз. Гьабур капӀ пуд кас къенин юкъуз уже ануз Украинадиз готовы фена ана абиз. Ва чи халкьдиз, ва чи халкь зегьмет чӀугвадай, ихьтин хъсан акьуллу, ихьтин халкь я. Куь чир хьана кӀанда, куь гила хуьруьн администрация кьиле, чун вучиз ина таматӀа ма? Чна тухузвай кӀвалах, за тухузвай кӀвалах общественный кӀвалах я. Чи движение гзаф инсанар исятда. Кьуд-вад райондин, чи лезги районра вири, чи движениедикай инсанар куьмек гузва ма. Заз кӀанзава исятда чна акъудзава ихьтин роликар, акъудзава лезги хуьрер, лезги чилер лагьана, и рубрика ихьтин я. Гьана чаз къалуриз кӀанзава чи хуьрер, лезги чилер, и хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар, гьабур къалуриз кӀанзава. Къе чун атана куь хуьруьз, и муаллимри куь хуьруьн тарихдикай рахана хъсан. Заз гзаф билемиш хьана, чухсагъул чпиз. Ихьтин инсанар амаз, и кӀвалах тухвана кӀанда. Ахпа и кӀвалахар тухудай, лугьудай касди амукьдай туш. Алай девирда. Ибур историядиз фида. Квез чухсагъул, куьне сразу разивал гана. Ма, гьа куь хьтин главаярни тӀимил авайди лугьун за, инсанар гзаф квазва, са шумуд районра сяда. Чухсагъул квезни. Куьне лагьайвал, школадин кьиле тухвана, абурун школа муаллимриз, молодец, чухсагъул, зун гзаф рази хьана. Сагърай куьн. Чан сагърай, чан сагърай, ваз зегьмет, чаз чизва, Аллагьди чи аквазва, виридаз ман чи лезги халкьдиз, чаз чи лезги халкь патахъай зегьмет, ва Аллагьди хуьрай, ви хизан, ва, куь, вири куь коллектив заз чиз, ада Зурабовичар, абур Зурабовичар, абур заз, амма, естественно, абур заз вири чизва хъсандиз, ба, абур, гьаниз хьана кӀанзава, просто, просто викӀегь инсан я, Аллагь, Аллагь, ихьтин, боевой, полковник, генерал хьана, хьана чидач. Те времена, гьа, ополченец, ам чӀехи, ам тир, первый, ам командир чӀехида, гьанал зеркало, гьам авай тир площадь. Ам халис лезги дух пати, ам чи лезги халкь патриот. Сагърай куьн вири, чна любой вахтунда чун гьазур я квез, гьи патахъай куьмек гуз. Гьуьрметлу юлдашар, чун лезги хуьрериз физ, и роликар сниматьда са кьадар расходар акъатзавайди. Къе чун атана Кур хуьруьз, Кур хуьруьз ролик снимать ийиз чна. И финансовая поддержка, и ролик авун арадиз акъатун патал чаз Радик Ризванович, и хуьруьн администрациядин кьили гузва. Сагърай. Сагърай, чун гьамиша гьазур я. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. И рубрика чна къалурзава лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал рушар, гадаяр. Чун къе акъатна атанва Кур хуьрел. Кур хуьр Сулейман-Стальский райондин лап чӀехи хуьрерикай сад я. Чун исятда алазва Кур хуьруьн юкьван школадин территорияда. Алазва чун обелискдин патав, эцигна чин цуьквер. Лагьана кӀанда, Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда лезги халкьди хъсандиз иштиракнавайди. Лезги халкьдин арада акъатна кьве генерал: генерал Кулиев и генерал Абилов. Генерал Кулиев, ам Къурушин хуьряй. Гьам Сталинградский битва вахтунда залан хер хьана, хутахна Ташкентдиз, Ташкентда госпиталда рагьметдиз фена. Генерал Абилова дяве куьтягьна Берлинда, хкана ам Яз-Кусарский районда я, ам рагьметдиз фена, гьадан тӀварцӀихъ музей ава Кусар шегьерда. Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда лезгийрин арада акъатна вад Герой Советского Союза. Гьадалай гуьгъуьниз мад са лезги гададикай, афганский дяведа Аббас Исрафиловакай Герой Советского Союза хьана. И алай девирда Россиядин пуд Герой России хьана. И мукьвара квез ван атанатӀа, чи лезги гада, Ахцегь район Чепер хуьряй вичин бине, яшамиш жезвайди ам Каспийский шегьерда, Энвер Набиев, Энвер Набиев, гьадакайни Герой России хьана. Адалай гъейри лезги халкьдиз авазва 31 генерал. Ахпа Украинадин герой хьанва. Исятда ваъ, амма са шумуд йисан дявеяр башламишдалди, адаз геройвилин звание гана. Азербайжанда са шумуд герой хьанва Россиядин. АкӀ хьайила лезги халкьди вуч хъсандиз, намуслувилелди тухузвайди я, ватан кӀеве атайла, ватан хуьн патал, алай вахтундани добровольно лезги гадаяр физва спецоперациядиз, ана иштиракзава. Къе чаз и ролик кьиле тухун патал куьмек гузва школадин директордин заместитель Шафиева. Шафиева Наима Эминбековна. И заслуженный учитель Республики Дагестан Назир Магомедович. Ахпа зи яр-дуст, фадлай чизвайди кас заз, журналист. Са кьадар вахтара школадин муаллимвиле кӀвалахнава, зи яр-дуст я Набиев Расудин муаллим. Так. Гьуьрметлу юлдашар, инал лагьайвал, АтӀа Отечественный дяведа зурба дяве хьана дуьньяда. Гьа вири СССР-дин халкьдихъ галаз чи хуьруьнбуруни дяведа иштирак авуна. Дяве гьакӀ алатнач, дяведа 25 миллион касди, 25 миллион жегьилди чанар гана. Гьабурун арада гьелбетда чи хуьруьнбурни авай. Чи хуьряй дяведиз 200-далай виниз инсанар фена, жегьилар. АтӀа 41, 45 лагьай йисан дяведикай рахазвайди я зун. И 200 касдикай 133 кас элкъвена хквез хьанач, чпин чанар гана. Чун патал, чи ватан патал, чи хуьр патал, чи Дагъустан патал. Муькуь амай ксар, 40 касдилай виниз, 60 касдихъ агакьна. Абур вири хирер алаз хтана хуьруьз. Сада кӀвачел хер хьанвайди, сада далудал хер хьанвайди, вири хирер галаз хтана. ГьакӀ хьайила чна яргъалди къе масанал ихтилатар ийида. Гьа дяведа пуч хьайибуруз эцигнавай памятникдал я чун алайди. И памятникдал атайла, чна гьабур рикӀел хкана, са минутда кисна акъвазна, минута молчания объявить ийиз, юлдашар. Чухсагъул. Василий муаллим, ваз лугьудай кьве гаф. Стха юлдашри, Курхуьруьн тарихдиз, адан жемятдиз талукь яз чпин фикирар, чпин келимаяр лагьана. Куь башда гьелбетда вири лагьанвач, лугьудай вахт авач. ГьакӀни маса тӀимил кьван алаваяр зани ийида. И чун акъвазнавай и памятник, им са пуд-кьуд йисан вилик эцигнавайди инал, икьван гагь инал масад алай тир. Маса жуьреда. Исятда им гуьрчег, гьикьван хъсан абурар алаз, гьикьван хъсан вичин къецепатан акунар алаз эцигна квез аквазва. Вуч патал, вуж патал? Чи акъатзавай несил патал. Чи несил, чи акъатзавайбур агъавурда хьун патал. ГьикӀ ятӀа хьуй и чка гуьрчег акур я лагьана ва атӀа дяведа 200-лай виниз фенвай ксарикай 133 кас чпин чанар къурбанд авунани, гьа гьабур рикӀел хкунин лишан я има. Абур гьамиша чи жегьилри, чи муькуь жемятди санлай рикӀел хкун буржарикай я. Абур чи рикӀел хкун гьамиша герек я. Инал рахай Назир Магомедовичан кӀваляй пуд-кьуд кас фена, абурукай кьвед хтана, куьбур хтанач, Медагь хтана, Сираждин муаллим хтана, Шагьабудин лугьудай касди вичин чан къурбанд авуна женгера. Инал рахаз за чи кӀваляйни кьве кас фронтдиз фейибур хтай туш. Амма санлай чна пуд-кьуд кас фена. Ну, абурукай бязибур хтана. ГьакӀ хьайила чи тема къенин кьиляй-кьилиз гьаниз талукь туштӀани, са бязи алаваяр чна маса рекьерайни авун лазим къведа. Курхуьр районда еке хуьрерикай сад я. Адаз виликдай Курхуьр лугьузвай. Гила-гила эхиримжи вад-ругуд йисан вилик гьахьтин месэла къарагъарна, алимрин фикирдалди, алимрин меслятдалди хуьруьз лугьузва Куьрхуьр. Им Куьре пата тӀвар-ван авай зурба хуьрерикай сад яз хьанва. Маса хуьрериз куьмек авур. Иллаки дяведин йисара куьмек авур. Квел куьмек лагьана хьайитӀа, фал. Вини хьайитӀа жемятдиз и хуьряй лазим тир вахтунда фу гана, техилни гана, маса куьмекарни гуз рекье турди. Гьа Куьре пата хуьруьн тӀвар гьа ихьтин месэлайри виниз хкажайди я. Абурукай гзафбуруз хванахваяр хьана, исятдани амайди я. Гьа куьгьне хванахваяр гьанани, гьа куьгьне хванахваярин хизанар инани. Мадни лугьун лазим къведа хуьруьн тарихдиз алакъалу я, гьуьрметлубур. Хуьре чаз 34 хизан ава, интернациональный дуствилелди яшамиш жезвай. 34. Ибур зараф тур кӀвалахар туш. 34 касдихъ галаз маса чӀалал рахазвай миллетрин векилар я, гьабурун уьмуьрдин юлдашар. Ибур хъсандиз рекье фин, хъсандиз кьиле тухун, хъсандиз чпин лазим тир кӀвалах тешкилун, гьукумат рази авун, жемят рази авун. Имни еке кӀвалах я. Имни еке кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, за лугьун лазим къведа, исятда чи хуьруьн жемят зегьметдалди рикӀ алай инсанар я, гьам муаллимар, гьам жергедин рабочияр, гьам армиядин жергейриз фейила гьанани викӀегьвилер къалурнавай жегьилар Курхуьрел тербияламиш хьана. Заз лугьуз кӀанзава, къенлай кьулухъ чна гьа и памятникдиз икрам ийида, и памятникдин патав чна гьуьрмет хуьда. Амма Курхуьрелай дявеяр кечмиш хьайи чи хуьруьнвийриз ийизвай еке гьуьрмет я. Сяра къуч чи жегьилар гьабурулай чешне къачудай гъавурда авайбур хьуй. Сяра. Гьуьрметлу юлдашар, Ватандин ЧӀехи дяведа генерал хьанвай Дагъустанда кьве кас я, абур кьведни лезгияр я. И кӀвалах квез чир хьана. Адалай гъейри чаз командир дивизии хьанвайди полковник Заманов Хаирбег, амма Докузпаринский райондай я. Чи и генерал Абилов, гьамани командир дивизии тир. Гьабурун тӀварцӀихъ, гьабурун тӀварар са шумуд сеферда Верховный главнокомандующийдин приказра отмечать авунвайди я. Москвада са шумудра салютар ганвайди я. Гьабурун дивизийри къазанмишнавай подвигриз килигна. Тарих чирун жуван иски мажбур я къе гьар са лезги. Им чи гьар са хуьруьз, гьар са шегьердиз, гьар са Райондин тарих чирун патал, алахъун патал, чи жегьилар, чи школьникар лагьанвай келимаяр я. За гьабур патал зегьмет чӀугуна, гьазурна ихьтин ктаб, и ктабди лугьузва Кур хуьруьнвийрикай ва адан хуьруьн агьалийрикай тарихдин очеркар. Ихьтин. Ибур чи жегьилриз, чи жегьил муаллимриз, виридаз талукь я, виридаз герек я. Ина хуьруьн тарих саки вири ава. Гьа инал куьтягьзавай туш, идан тарих кӀватӀун лазим тир литературадиз агакьарун, гележегдани давамарзавайди. Сагърай, Расул муаллим, чан сагърай. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, чун вучиз куь хуьруьз атанва? Гьа кӀвалахдикай хаз кӀанзава заз исятда. Чун, чна, чун государственный кӀвалахал алай инсанар туш. Чна тухузвай кӀвалах общественный кӀвалах я. И кӀвалахар авуна, иниз атана, хтана, кьадар расходар кьазва. Расходар бязи вахтара за гузвайди я, бязи вахтара заз куьмек гузва лезги бизнесменри. Гьа куьмекдалди чна исятда акъудзава роликар. А роликар чна эцигзава ютубда, интернетда. Лезги хуьрер, лезги чилер, гьахьтин рубрика аваз. Гьана чна къалурзава лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кӀегьал гадаяр, рушар. Чна са кьадар фильмар акъудна. Хивский районда, и Сулейман-Стальский районда акъудна. Исятда чаз 50 хуьр ава, ша лагьана хабар. Ахцегь районда чаз хабарна Хуьруьгудай хуьруьз, Цургъардай хуьруьз, Мегьарамдхуьруьн, Хуьрелдай хуьруьз, Самурдиз, Билбил Пазмайрал. Ина чун субботдиз фена кӀанзава. И НуьцӀуьгъиз, ахпа фена кӀанзава Варчагъиз, ахпа фена кӀанзава Испикиз, ахпа са шумуд хуьр ава, акъуд хъувуна кӀанзава. Фильмриз чна только кӀвалахиз са тӀимил вахт я, агъзурралди инсанар килигиз, заз телефонар ийизва, чпи комментарияр кхьизва. Ахпа инсанриз килигиз кӀанзава. Гьавиляй чна и кӀвалах тухузвайди я. Аллагьди куь хуьруьн, мисал, куь хуьр къачун хьайитӀа, куь хуьруьн тарихдикай рахадай инсанар, чун вири са югъ атайла, дуьньядай физва гьа дуьньядиз. Гьахьтин инсанар куь хуьре авазва, рахадай, чидай, гьабурун куьмекдалди чна куь хуьруьн тарих кхьизва. Эвелдай чна инал рахада тарихдикай, ахпа чна фена куь хуьр, куьчеяр, ахпа фена вини багълар авай чкаяр, багълар, абур чаз къалурда, чна гьа чкаяр вири къачуда съёмкадиз. Всё. Так. Гьуьрметлу аялар, исятда чна чи и гуьруьшмишвилиз, ша лагьанвал, чи школада гзаф йисара директорвал авур, вичиз гзаф правительственный, гьахьтин Министерство образованиядин наградаяр авай чи Назир Магомедовичаз. Квез гаф гузва, Назир Магомедович. Вот, Назир Магомедович вуч дяведин йисарин аял яз, дяведилай гуьгъуьниз авай йисара акунвай четинвилер, чи хуьруьн тарих хъсан чизвай ксарикай я. Вот, буюр, Назир Магомедович. Назир Магомедович, лагьана кӀанда, заслуженный учитель Республики Дагестан. Чухсагъул, Наима учительница. Зун муаллимриз, конечно, гьелбетда, хъсандиз чизвайди я, аялриз чир хьун патахъай, ина лугьун авуна Наима учительницади, зун гьа и хуьряй я, и хуьре дидедиз хьана, и хуьре и куьне кӀелзавай школа куьтягьна, и школа куьтягьна за, а вахтунда дуьз лагьайтӀа ихьтин зданияр авай тушир, куьгьне зданияр авай тир. Гьа школа куьтягьна университетдиз фена, университетда физический факультет куьтягьна, балаяр. Ахпа хтана, са шумуд хуьре, районда кӀвалах авуна, ну, гзаф кӀвалах за гьа и школада кӀвалах авур кас я. Педагогический стаж, муаллимвилин стаж заз ава 50 йис. Ровно 50 йис. 66 лагьай йисуз за башламишна, 2016 лагьай йисуз зун кӀвалахалай къерех хьана. ГьакӀ хьайила зи Куьрелди уьмуьрдин чӀехи пай заз и чи хуьр чизва. Къарагъ кӀвачел къул хуьз экъечӀ, душман винел атана лугьудай гафар ни кхьей тир? Чизва аялриз, ибур Куьре Меликан гафар я. Куьре Меликан хуьр я, чи хуьр, Куьр хуьр. Чи хуьр инал лагьайвал районда чӀехи хуьрерикай, гуьрчег хуьрерикай, адалат алай хуьрерикай сад я. Амай вири лезги хуьрери хьиз, чи хуьрени, чи хуьруьхъни хъсан тарих ава. Чи хуьрени хъсан зегьметчи инсанар ава. Чи хуьрени хъсан школаяр ава. Ва мад са кьадарни хъсан кӀвалахар гзаф ава. Ну, чи хуьр лугьудриз килигна, и за лугьузвай ихтилатар и Райсудин муаллимдин ктабда ава. Гзаф ихтилатар. ГьакӀ хьайила за гзаф ихтилатар гьа ктабдай къачунвайди я, чан сагъ хьуй Райсудин муаллимди, ихьтин тарих авай ктаб тазвай чаз. Чи хуьр лугьудриз килигна, кьуд чкадал икӀ куьч хьанвайбур я. Ну, и кьуд чка сифтегьан хуьрер гьелбетда заз чидач, яргъи ихтилатарни за къе акьван ийидач. Ну, и кьве хуьр заз лап хъсанди чида. Исятда чун яшамиш жезвай гьа и хуьрни, вини къундал алай, ана са куьгьне мискӀин чкӀанвай, мискӀин алай чкадал алай тир хуьр, гьа хуьрни заз лап хъсанди чида. Вучиз лагьайтӀа, за муьжуьд лагьай школа гьа хуьре куьтягьайди. Ахпа кӀуьдни цӀудаз иниз, и хуьруьз хтайди. Ну, эгер са гафунал гекъигна хьайитӀа, гьа хуьрни и хуьр, ну, и хуьр шегьердиз ухшар я. ГьакӀ хьайила, ну, са кьве ихтилат вини куьгьне хуьруькай. Сада къавални шифер алай туш. Школадални къаварал шифер алай туш. Куьчедиз къван вегьенвай куьчеяр авай туш. КӀвалери къавал вуч алай тир лагьайтӀа, руг алайди. Руквадай тӀилияр къведай тир, марф къайила. ТӀилияр тун патахъай рушари, дишегьлийри кӀвале авай, гьарда къавал варданагъ алай тир, элкъвей. Гьадаз чин ийиз экъечӀда лугьудай къавал. Марф къвадалди, и гатадай ма исятда асфальт цадайла варданагъ хьтин гьикӀ ава экӀвина, гьакӀ ийидай тир къавал, тӀилияр татун патахъай. Ну, аялри са бязи вахтунда школадиз тӀилияр атана кӀан жедай. Чна вучдай? И цӀалар асухдай, марф къвадайла. Гьана акьван тӀилияр атана, тарсарай акатун лакӀла, хъсан кӀвалах авай туш хьи, рикӀиз кӀандай кӀвалах авай туш хьи, тарсар жедачир хьи ахпа. Ахпа чун тарсарай ахъайдай, тӀилияр къвезва кьван къавал. Яни заз лугьуз кӀанзава, ахьтин кӀвалахар гзаф авай, чиркинвилер гзаф авай кӀвалаяр. Чиркин тир аяларни, вучиз лагьайтӀа, даже гъил чуьхуьдай запун авай тушир, заз чидай вахтунда ингье. Гъил чуьхуьдай запун авачиз, аялриз, даже муаллимризни хъсан гаф туштӀани, ихьтин шейэр жедай тир бедендик. Гьабур и гарданрилай винел физ аквадай чаз. Гьакьван чиркин тир. Сумкаяр, телефонар, телевизорар, ихьтин шейэр вучтинбур я, ихьтин шейэрикай рахадай авай туш, только жуван ктаб авайди. ИвичӀна чун, конечно, и хуьруьз, чун и хуьруьз эвичӀна 57 лагьай йисуз. 57 лагьай йисуз, 56-й, 57-й годдиз чна хуьр кутуна. Гьелелиг ина агъузавай и трассадин къерехра хуьрер авай тушир. А хуьрер хьайиди я 66 лагьай йисуз залзала хьайила, гьадалай гуьгъуьниз. Чи хуьр гьабурулай вилик эвичӀна, ина кутунвайди хуьр. Я муаллим, ина вуч авай тир лагьана хьайитӀа, ина авай тир зурба багълар, кьакьан пӀинид тарар авай тир, лезги пӀинид тарар квез акурди ятӀа, гила абур тек-бир амазма. И багълара пӀинияр хьайи вахтунда, и Южный Дагъустанда табасаранарни кваз атана, шадвал тухудай тир, суварар жедай тир, пӀинидин суварар. Са, кьве, пуд юкъуз И чи баллара зуьрнедин ван азалтна, манидин ван азалтна. Маниярни гьакӀа и чна хьиз исятда микрофонра авай, кьилин тараз акьахна, са тапариз тадач Расулдин муаллимди, яш хьанвай учительницайри. Са кьилин тара са руш жедай, муькуь кьилин тара гада акьахдай. Ида адаз, ада адаз манияр лугьудай тир. Гила икьван урус кьилин тарарни тазвач. Гьабурни атӀузва, аниз акьах жедач лугьуз. И чи тарар атӀуз, карликовый тарар лугьуз кутазва исятда. А вахтунда вини кукӀваз акьахна, чи хуьряй авай тир ахьтин манияр лугьудайбур, заз абурун цӀарарни чида, квез абур чидач. Гьахьтин суварар жедай тир чи куьнедин баллар. Шадвал, табасаранар, агъулар, хивар, и чи патай, къуза патай инсанар атана, гьахьтин суварар тухудай тир и чи ана, и чи баллара. ЧӀехи баллар авай тир чаз. Чи хуьр инал дихьни Расулдин муаллимди винидал лагьайвал, берекатдин, техилдин мяден тир. Амушлай гаф я ман. А вахтунда за чидай девирда дяведилай гуьгъуьниз фуни бес жезвай тушир. Чна чалтада туна, а вахтунда сумкаяр авай тушир ман, чалтада туна атай фу, аялри, гишинвай аялар я, масадан чалтада икьван фу чуьнуьхдай. Ахпа аял шехьиз жедай, Расулдин муаллим, зи фу чуьнуьхни я лугьуз муаллимдиз арза ийидай. Хтай. Фагь къведай ахпа муаллим, ни чуьнуьхнаватӀа килигиз, а тӀуьн куьтягьнавайди я кьван. Яни дар девир тир, особенно дяведилай гуьгъуьниз лап дар девир тир. За чидай вахт я ман, 50-е годар я, 50 лагьай йисар я. ГьакӀ хьайила гьа девир четин девир тир. Хьана дяве, дяведиз чи хуьряй чна лагьайвал 200 касдилай виниз фена. 200 кас жегьилар я, итимар я фенвайбур. Итимар дяведиз фена, балаяр. Дишегьлийриз, исятда чи килигиз къалурдада. Дишегьлийриз чпиз тракторар чирна гьаниз. Механизмаяр чирна, бригада создавать авуна дишегьлийрикай. Техил кӀватӀна кӀанзава хьи, вири никӀера техил авай тир. Къуй чпиз, чпин суратрал кьурай, 200 касдикай 133 жегьил хуьруьз хтанач. Вучиз? Вучиз лагьана хьи, чун чаз и гуьзел школаяр хьун патахъай, и гуьзел помещенияр хьун патахъай чпин чанар гана. Чун къе ингье икьван гуьзел классда, и классар хьанайтӀа, чна кӀелдай девирда, чилер ругавай тир, къавук чухаяр квай тир, самар аквазвай тир, къаварар дихьни за лагьайвал цӀинияр къвезвай тир. Чаз ихьтин гуьзел абур хьана, условияр хьана. Дяведай хтана, гзафбур, за лагьайвал, ну, чӀехи пай Расулдин муаллим хирер алаз хтайди. Чи дах каспидрал алаз хтайди. Чи чӀехи стха гьам фидалди авай тир, гьада лугьудай, им чи дах туш лугьуз. Дяведиз хтана, каспидар квай кӀвачзавайди хтана фер. Гьа гьакӀ масабурни. Дяведай хтай Гаджибабаев Шихбала, майор тир, амма замполит тир дяведа. Адакай дяведилай гуьгъуьниз вичин дисциплина гвай, зи кӀвалах ацукьнавай юлдаш Махмудов хьтин дисциплина гвай кас тир, адакай первый секретарь хьана районда, чи хуьруьн. Гьахьтин строгий, а вахтунда лап кӀвалах авуна кӀанзавай тир, четин девир тир, фу бес жезвачир инсанриз. ЧкӀанвай хуьрер, итимар авачир чкаяр гуьлгуьн хтуна кӀанзавай, гьакьван зегьмет чӀугуна. Ну, амайбур къачун чна: капитан Бутаев Нажмудин, капитан Абдуразаков Гьусейн, ну, вири тӀварар зи рикӀел алач абур. Сержантар, абуру чпи ислягьвилин кӀвалахал хьана. Муькуь ксар, гзафни гзаф муаллимар хьана. Ну, гьелбетда, гила яргъи ихтилатар инал герек къведач. Гьелбетда, хуьруьн дуланажагъ, хуьруьн уьмуьр, хуьруьн тарих школайрихъ галаз гзаф связан я. Вучиз лагьайтӀа вирида школада кӀелзавайди я кьван. Вири и чи хуьруьнбур школада кӀелзавайди я. Чи хуьре средний школа аваз 75 йис хьанва. Цӏиза чиз инал эгер 10 лагьай, 11 лагьай классдин ученикар алатӏа, гьабур 65 я чидач, 64 лагьай ятӏа выпуск я. Чизвани квез а кӏвалах? Юбилей я. За 21 лагьай йисуз куьтягьайди я школа. Вот, цӏи зун вад лагьай выпуск я. 57 лагьай йисуз сад лагьай выпуск хьайиди. Гила квез чаз ава 65 лагьай выпуск. ГьакӀ хьайила школадихъ галаз гзаф, вири кӀелнавай, вири дигине за тӀварар кьур ксар, алимар, военный ксар, духтурар, ну, агрономар, вири сифте башламишнавайди я гьа инлай, и школадилай. Гьа ихьтин муаллимри тарсар гана, гьабур чӀехи хьанвайди. Чи школада, чи школа гьамишанда, гьа сифте йикъалай башламишна хъсан школайрин арада авайди. Квезни за чизва. Хуьр вообще известный хуьр. Чи хуьр алимринни муаллимрин хуьр лугьузвайди. Алимринни муаллимрин хуьр лугьузвайди. Ну, заз гафар санбар авайди лугьудай. И зи девирдани Дагъустандин виридалай хъсан школаяр хкяна, хкягъайла, гьабурун арада чи райондин пуд школа хьайиди я. Куркентская номер 1, Куркентская номер 2, и халу Новый Макада я, и Новомакинский средняя школа. И пуд школа виридалай хъсан школаяр я, чаз миллион манат пул премия гайиди я, и министрди ам алаз исятда учительский цлал авайди я, почётный грамотани гайиди я. ГьакӀ хьайила чна гайи, чна тарс гайи аялар гьина аваз хьайитӀани, кӀанда муаллимвал авурай, кӀанда духтурвал авурай, кӀанда военный дело проходить хьурай. Гьина аваз хьайитӀани, чпихъ дисциплина гвай, дисциплина авай, чпиз чирвилер авай аялар я, балаяр. Садрани чун гьабур подводить авур туш. За садрани чи хуьряй а пулан аял атаниз аватна, чӀуру кӀвалах авуна чидач. Лап рикӀел алаз са гъвечӀи ихтилат ийизва квез. Зун йикъар Москвада авай. Ну, жуван кефияр авачиз, гьама, ну, мад ихтилатар рикӀел къвезва. Москвада духтурар ава чи хуьруьнбур. Москвада кӀвалахизвай са шумуд духтур ава. Ну, хьи, Михадин руш, ва ма рушал тӀвар зи рикӀел алач. Михадин руш. Мислимат вичи поликлиника ахъайна, хъсан врач я Москвада. Сейбулаев Лямет. Заз вири чида, за абур рикӀел ала. Тарлан муаллимдин гада Лямет я уже. Хъсан уролог духтур я Москвада, гьа, Москва гьакӀ чка туш абур. Кьвед лагьай гадани ава. Кьвед лагьай гадани ава. Ана кьве хъсан мединститут авайди. Сеченевани муькуь адан. Пирогова. Пирогова мединститут куьтягьна гьана кӀвалахиз. ГьакӀ хьайила, гьана, гьа, зи ихтилат масана авай тир. Зун куьтягьна хкведай вахтунда, куьтягьна хкведай вахтунда за зенг ийизвайди таксидиз, зун Внуково аэродромдал хутах лагьана. За зенг авурла, зунни эвичӀна, хтулни эвичӀна, гила зун акьахзава таксида. Ну, таксида акьахдай вуч ятӀа, здравствуйте лагьана акьахзавайди я Москвада. За здравствуйте лагьайла, я чан муаллим лагьана заз. Здравствуйте вуч лагьай гаф я, вун Назир муаллим тушни лагьана. Таксийрин ам гьим тир, марка авай исятда гьанавай? Яндекс. Яндекс. Яндекс такси, нур гуз акъвазнавай таксида ини, хъсан одеколондин нини къвезва. Вичикни тӀимил чӀуру яни кван. Тфу-тфу, вуч хъсан гуьрчег гадани я. Я чан муаллим, вуна заз тарс гайи туш лагьана, вун чи директор тир лагьана. Валлагь, багъишламиша, чан хва лагьана за, зи рикӀел алач. Бес зун лагьана, Агъа Шамхал халудин лагьана почтальон вуч тир, гьадан хтул я. ТӀвар зи рикӀел алач валлагь гададин. Ингье чи хуьруьнбур, ида гьикьван уважать ийиз, ахпа чун таниш хьана, ида зун, ида ада навигаторни ала таксидал. Хъсан навигатор, навигатордин гадаяр лугьузвайди я, ну, квез чизва вуч ятӀа, за лугьун герек къвезвач. Тухвана Внуководал эцигна, Москва 10 миллион зур кас яшамиш жезвай. Лугьудай эвелай таксист ви ученик хьана. ГьакӀ хьайила Пур хуьруьнбур, Пур хуьруьн абур, гьина хьиз ава, Дальний Востокда, Москвада, Петербургда, ихьтин врачрикай ихьтин тар лагьанвай, врач Шайдаев, Петербургда хъсан травматолог яз хъсан кӀвалахиз. Ва гьакӀ масабур, масабур, зи рикӀел, конечно, вири рикӀел къведач. Ну, са бязибурун тӀварар всё-таки кьуна кӀан жеда, за тӀварар кхьенвайди я. Обязательно лагьана кӀан жеда. Хуьруьн юкьван школа 70 аялди къизилдин гимишдал куьтягьнава. И чи школа 70 аялди куьтягьнава къизилдин ва гимишдин медалдалди. Школа куьтягьайбурун арада ирид кас полковникар ава. Ирид кас полковникар ава куь хьтин. Айвазов Габиб. И тӀварар Рашидин муаллимдин ктабда ава. Алимагомедов Мамед, Алимирзоев Мирзебала, Идрисов Керим, Ханов Алик, Челябов Ямуди, Шихбабаев Зармик. Ибур зурба кӀвалахар алайди я, ну, абур завай тик ама жедач. 15 кас подполковникар ава. Школа куьтягьайбурун им тербиядин кӀвалах я школадин. Жуван ватан хуьз, жуван уьлкведа порядок тваз кӀвалахиз 15 кас полковникар ава. Абуру чаз секинвал, къайда, низам хуьзва. Хуьре, гьелбетда, алимарни гзаф ава. Хуьре докторвилин тӀварар къазанмишнавайбурун арада. Ну, ибурукай рагьметдиз фенвайбурни ава, чпин суруз нур кьурай, рикӀел хкана кӀанда. Докторар им илимдин вини кьилин дережа. Кандидатвал, докторвал кьилин дережа. Ибурун арада рагьметдиз фейи Алдеров Альберт. Исятдани кӀвалахзавай Гаджиев Ахед, ам чи стха я, чи гъвечӀи стха я. Рагимов Разим, чи мединститутдин декан я ам исятда. Бабаев Ариф ва масабур, ибур докторар я. 40 касдилай виниз хуьре кандидатвилин тӀварар къазанмишнавайбур ава. Ва абуру гьарна, гьарна кӀвалахзава, юлдашри. Лагьана кӀан жеда, муаллимрикай са кьве гаф лугьун тавун жедач, вучиз лагьайтӀа чи хуьр муаллимрин хуьр я. Известный, вири Дагъустанда известный, Кур хуьр лагьайла, муаллимрин хуьр лугьуда. Ну, гила вучиз муаллимрин хуьр, просто за квез лугьун, гьа вахтунда муаллимар хуьре чизвай са специальность тир. Гьам ихьтин дуьз тухудай, аккуратный гвай, чирвал авай кас тир ман. Гьа гьадалай пример къачуз, и гзафбуру муаллимвилин пеше хкайди я чи хуьре. Ну, муаллимвал авуниз, хъсан школа арадал атуниз, гьелбетда, школадин руководстводини самбар куьмек гайиди я. Сифте 57 лагьай йисуз средний школа хьайила, чи хуьре сифтегьан директор тир Амирасланов Анварбег. Ви мукьва-кьили, и касдин мукьва-кьили я. Авайди чизва. Гьада сифте директорвал авуна са кьуд-вад йис ала, ахпа школадин директор хьана рагьметдиз фейи Гаджалиев Зинари муаллимди. Ну, гьадалай гуьгъуьниз за директорвал авуна, вот. Чахъ галаз сад хьиз, чи хуьре, чи районда сад ава народный учитель Республики Дагестан. Гьам чи школада завуч хьайиди я гзаф вахтара, гьам атӀа второй школадин директор хьана, ахпа гила вичиз пенсияда авазвай ял ядай кас я. ГьакӀ хьайила гзаф, 150-далай виниз муаллимар ава, заз чизвай, Суди муаллим. 150-далай виниз муаллимар ава. За квез лугьун, гьакӀан муаллимар ваъ я. Абур гьихьтинбур я муаллим лагьана хьайитӀа. Чи хуьре кьван заслуженный муаллимар са бязи районра авач. Чи хуьре заслуженный муаллимар са бязи районра авач. Гьа сифте директор авур Амирасланов, гьаман заслуженный учитель. Къашун чна ихьтин ксар, заслуженный учителар чи хуьре авай. Адилов Азим Адилович рагьметдиз фена. Ам не только заслуженный муаллим, адаз Верховный Советдин Трудовой Красный Знамядин орден авайди, виридалай чӀехи награда я чи уьлкведа. Алхасов Небиуллагь, за лагьанай, народный учитель Республики Дагестан. Рагьметдиз фейи Шихрагимов МутӀаир муаллим, отличный педагог, заслуженный учитель Республики Дагестан. Рагимов Мирзекерим муаллим, заслуженный учитель. Качаев Абдуслим муаллим, заслуженный учитель Республики Дагестан. Меджидова Гюзел Алиевна, квехъ галаз ацукьнавай учительница, заслуженная учительница Республики Дагестан. Вини школада кӀвалахай учительница Гаджиева Ферида Нажмудиновна, гьа санал кӀвалахайди я. Гаджиев Максим Магомедович, Гаджиев Назир Магомедович, ибур и чи хуьре кӀвалахай учителар. Чи хуьруьнбур ава, патарал кӀвалахизватӀани заслуженный учителар. Наима учительницадин вах ава Дербентда 11 лагьай школада. Седеф тирни, муькуь вах тирни? Седеф я? Тоже заслуженная учительница Республики Дагестан. Педучилищедин завучвиле кӀвалахна Меликмагомедова Изофатна, тоже заслуженный учитель Республики Дагестан. Пединститутда кӀвалахна Велихан муаллимди, тоже заслуженный учитель Республики Дагестан. За квез лагьай, икьван заслуженный учителар гьич кьве районда къачуртӀани авай туш. Къуй гьанихъни гьабурухъни агалкьунар хьурай, гьа ихьтин авторитетни, гьабурухъ галаз кӀвалахизвай лап хъсан муаллим, гила виридаз гила тӀварар жедай туш. Пашаев Эминбег муаллим, муькуь Бедалов Мегьамед-Мирзе муаллим, Гаджиалиев Зейнали муаллим, заслуженныйрихъ барабар учителар тир гьабурни. Гьахьтин хъсан коллектив авай тир идалай виликни, исятдани хъсан коллектив ава чи школада. Къуй чпихъ агалкьунар хьурай, чпихъ еке дережадихъ агакьрай, чпин аялрикай инал за кӀелай хьтин профессорар хьурай. Са профессорар ава, даже механизаторвиле кӀвалахиз хьайитӀани, рабочийвиле кӀвалахиз хьайитӀани, Кур хуьруьнбуру чеб добросовестно, аккуратно, гьина алатӀани чеб алай чка чирдай, гьахьтин ксар я чи школа куьтягьай аялар. Чан сагъ хьурай чпиз. Ну, маса суалар аваз хьана хьайитӀа, зун гьазур я суалриз жаваб гуз. Ну, инал рахадай юлдашар са пара авайди я. Заз рахадай ихтилатар гзаф чида. ГьакӀ хьайила суалар аваз хьайитӀа, за жаваб гуда. Назим Муъминович, и куь хуьре бизнесменар авани, хуьруьз куьмек гузвай? Гьа, багъишламиша, заз чизвай хьи, хуьруьз куьмек гудай бизнесменар авани? Ва сифтени-сифте школадиз хуьруьз куьмек гайибур чи хуьряй. Я за тапарарзавай туш, инал икӀ ядаз публикадиз тапарар жедай туш. Рустамов Саламудин лагьана нефтяной компанияра кӀвалахзавай са юлдаш авай. Чи ученик тир ам. Гьада хтана заз лагьана, Назир муаллим, лагьана, заз куьмек гуз кӀанзава вуч ятӀа. Гуда ма, чан хва, лагьана за. Вуч къачуда, чаз мебель авай тушир, ихьтин столар авай тушир. Идахъ галаз фена Каспийскида, зун ам фена, заказ гана. Ну, сумма зи рикӀел аламач, Каспийскида заказ гана, са шумуд траулерда аваз, чи куьгьне мебель чна амай школайриз гана. Чаз цӀийи мебель хьана. Рустамов Саламудин. Гьабур стхавай тир Рустамов Аслан лагьана, рагьметдиз фена гьамани. Ада Турцияда чаз 90 лагьай йис, балаяр, лап четин йис тир. Пул авачиз кӀвачелдайбур жагъидачир, алукьдайбур. Ада чаз 200 пара обувь гъана, кроссовкаяр. Гъана цӀийи кабинетда, белки куь рикӀел алама жеди, гуьзел учительница, Наима учительница. Це аялриз, 200 касдиз кроссовкаяр гана чна. Гьадалай гуьгъуьниз ихьтин куьмек гайи ксар, инал эцигнавай мискӀин, Адилов Казбек. Вичин харжидалди, вичин пул расход авуна, хуьре мискӀин авачиз, куьгьне хуьре авай тир, ина авачиз мискӀин эцигна. Исятда хуьруьн глава Радик стха, Радика чаз и куь къуншидал эцигнавай спортзал, гьам и Радика эцигнавайди, вичин харжидалди, гьукуматдин средства галачиз. АцӀана куьгьне клубар алай, гьабур чукӀурна, гьаникай материал хкудна, цӀийи спортивный зал эцигна. Шайдаев, Петербургда авай, вуж тир? Зуграб. Зуграб. Не то что хуьруьз, райондизни СтӀал Сулейманан памятник музейди гьаятда эцигнавай, гьада эцигайди я. Гьадалай къецяй чи хуьре авай абур, складар гвай юлдашар Сагидов Саша, Абдуразаков Абдуразак. Гьи вахтунда зун директор яз герек хьайитӀани, икьван тахтаяр кӀанзава, муаллим, икьван кӀан, ша буюр, тахт лугьудай тир гьамишанди. Адилов Къадима гзаф дакӀарар кутунвайди я и адан школадин чи. Ва гьакӀа масабурни ава. Рагьимов. О, багъишламиша, багъишламиша. Багъишламиша. Агакьна аватӀун жедач хьи, гьелбетда. Лап хъсан хьана куьне рикӀел хкана. Муаллимрин хуьр яз акурди, муаллимрин хуьр яз акурди, вичихъни заслугаяр авайди яз акурди, чи школадиз тӀварни муаллимдин тӀвар ганвайди. Рагьимов Мирзекериман тӀварцӀихъ галайди чи школа. ГьакӀ хьайила, гьадан хизандини чаз гзаф куьмекар гузвайди я. Гьа Рази, гьада гадай, гьа мединститутда авайди. Гьада, гьа ина авай гадайри, и чи вилик квай чкаяр, ну, гзаф кӀвалахар куьрелди, гьабурни авурди. ГьакӀ хьайила чаз куьмек гайи ксар гзаф ава, виридан тӀварар зи рикӀел жедач гьелбетда. Гьуьрметлу балаяр, лагьана кӀанда, зун и РучӀу Бахциева АрхитӀра хуьр, куь хуьряй фейила, АрхитӀра хуьр авайди, зун гьана чӀехи хьайиди я. Я зун мукьвабур. Чидахъ ветеринарный врач тир Хивский районда, чаз АрхитӀра мукьва-кьилияр авай, чун кӀвалерни эцигайди. Чи хуьр куьч хьайила, цӀийи мукьва чун хьайила. Заз начальник класса сифтегьан школада тарсар гайиди Курхуьруьнви Абдулгьамид Казибеков. Гьам ветеран Великой Отечественной войны. Гьадахъ галаз кӀвалахзавай тир Хайрудин Качаев. Ибур АрхитӀра хуьре еке гьуьрмет авай инсанар тир, муаллимар тир. Исятдани аялрин рикӀел хквеч, чпиз кьведазни регьмет хьурай. Гзаф хъсан инсанар тир. Адалай гъейри зи буба Агьмед дяведин вахтунда и куь хуьруьн колхоздин заведующий фермой хьайиди. Чидахъ чубан хьайиди ина, доктордин курсар кӀелдалди. Ахпа ам чи буба викӀегь вахтунда председатель колхоздиз, ахпа чи хуьруьз мукьваз фена, ахпа председатель колхоз хьайиди. ГьакӀ хьайила куь хуьруьхъ галаз и алакъаяр, и мукьва-кьилияр авай чи, ярар-дустар авай зи, ина, квез чида духтур Демир, Эдик, зубной врач, чи хуьруьн ярар-дустар зи, Муслим, ада пенсионный фондуна ава. За абурукай кваз картна чун ярар-дустар. И самый главный, Макарайсудин муаллим, заз фад чидайди я, чун ярар-дустар, телефонра рахазвай чун гьамиша. Куь служба ихтилат аялриз Куь вуж аялриз чизда? Аялриз, лугьуда ман. Зун, за кӀвалахрал кӀелда МВД-де, зун ина хьайи туш, за сразу лугьуда, за кӀелда Казахстанда, ахпа Советский Союз чкӀайла зун Пермский крайдиз акъатна. Ахпа зун и дустарвай чӀехи хьайиди. Зун последний зи должность начальник объединения исправительных колоний. Башламишзава учительдин кӀвалах авурди. Зун математика по специальности. Ахпа и Хивский районда зун 4 йисуз за муаллимвилин кӀвалах. Ахпа гадарна муаллимвилин, зун МВД-дин учебное заведение кӀелна, Москвада, Киевда. И лейтенантдилай башламишна до полковника фейиди. Зун цӀийи макьа я. Зи чи тухум в основном и писателар, абур я журналистар я, и Абдулбари Магьмудов, квез чида, ам зи ими я, Пакизат Фатуллаева, поэтесса, Дагъустандин дишегьли, редактор хьайи, лезгинский. Да. Ам зи имедин руш я. Ахпа Каспийский заводдин точный механик, генеральный директор, актер зи имедин гадайрилай авай. Ну, чаз зи буба Агьмед, первый колхоз тешкилвурди. 27 лагьай йисуз, ина 27 лагьай йисуз я чи мукьва, 17 лагьай йисуз артель хьана, ахпа артель хьана, колхоз хьайиди я. 25 йисуз колхоз председатель хьайи. Всё. Гила чна чаз виридаз чизвай Рейсудин муаллимдиз гаф гуда. За, чна школада кӀелдай вахтунда Рейсудин муаллимди чаз литературадин, русский литературадин тарсарни гузвай тир, старший вожатый тир. Заз акур, ну, гила квез виридаз чизвач, чидач, Рейсудин муаллим мукьвал-мукьвал школадиз къведайди я. Гьа атӀа вахтари гьада чи куьмекдалди, аялри вичин куьмекдалди гьазурнавай альбомар авайди, шикилар авайди. Заз зун аламат хьайиди я, гьам атана, гьа шикилриз килигна, гьам гьи мероприятиедал янава, гьи йисуз янава, гьам вуж ятӀани, гьадан рикӀел алама гьа кӀвалахар. Вот, Рейсудин муаллимди куь чан сагъ хьуй, буюр, пожалуйста, квез гаф. Чна чи кӀвалах давамарзава, гьуьрметлубур. Инал Назир Магомедовича рикӀел хьанай. 42, 43 лагьай йисара, 44 лагьай йисуз акатзава. Механизаторрин пешекарар бес тежерна хуьре, итимар вири фронтда авайла, дишегьлийри къачуна везифа чпин хивез. Курсар ачухна. Хуьре за вахт кьиняй тун патал яргъал ийидач, ине Ишкинда 20 кас ава. 20 кас дишегьли я, гьа курсарин иштиракчияр. Гьабурухъ галаз пуд муаллимни ава сифтегьан жергеда. Гьа муаллимри гьерекатна экстренный къайдада гьабуруз лазим тир чирвилер гана, трактор ва маса кӀвалахар идара ийидай къайда чирна, рекье туна. Абур неинки чи рикӀера, абур къвалалди маса колхозризни еке куьмек гайиди. ГьакӀ хьайила дяведин йисарини 43 йисуз гзаф четин акъвазай йис я. Недайдакай, къвадайдакай, алукӀдайдакай, маса шейэрикай. Армияни авайди дарвиле ава санбар. ГьакӀ хьайила и дишегьлияр мажбур хьана гьа кӀвалах авуниз. И кӀвалах чи жегьилри рикӀелай ракъурна кӀандач. Им гьамишалугъни рикӀел хуьн герек къвезвай кар я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, хуьр бинеламиш хьи, месэлайрикай рахадайла, и чун исятда алай и чка вад лагьай сефер я. Вад лагьай сефер хуьр. Сифте нубат агъа чӀехи рехъ лугьудай чкадал, чили СтӀалрин арада. Анал ам кана. ГьикӀ хьана ам дуьшуьш хьана, кана. А вахтунда кӀвалерни къвечизва. Арада чпер тир авайди. Чпи ккӀана, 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 эцигзавай тир. Самар, вегьер, ибур вири. Гьаятра, куьрра, къаварал, инрал хьайила, са чкада цӀай акъурла, садакай муькуьдак, муькуьдакай атӀадак, атӀадакай агъадак, гьа и кана хуьр куьралди. Гьа и кардикай Алкьвадар Гьасан эфендиди кхьена «Экенчи» газетдиз макъала. И кайи хуьруькай. И хуьр кайивал тестикьарзавай делилар исятда агъа къанавдин патал экскурсия фена тамашайтӀа, гьадан цлал экскаватордик вичелдал эгъуьнна, ада къанав тухузвай вахт я, гьа кайи кьван кӀарасар, кайи кьван ана муькуь кӀвалерун къаву квайбур, цлар авайбур, куьр квай, вири а цлар малум жезва. Зун агакьнач, агьани шикилар яна, ктабдиз гудайвал, ктаб авайди набордиз ганваз хьана. ГьакӀ, гьуьрметлубур, хуьр тешкил хьиз сифте ама муькуь башда шикилдай яргъай килигна аквазвач, им чӀехи рехъ лугьудай чкадин акунар икӀ винелай атӀуз янавай шикил я. Аллагь гуьгъуьниз вини патал хтана меслят хьана, са гуьнедин вини патал. Гьа инал жемятди, иллаки аялри, гъуьлягъри секинвал тагуз хьана. Гъуьлягъар авач хьана гзаф. Аялар кьепӀера, аялар лелейра ксурна фейила дишегьлияр кӀвалахал михьиз хтайла, гьа и за тӀварар кьур чкайра, чӀур хьана аялрин хурарал, аялрин кьилихъ, аялрин масанрал ацукьна гъуьлягъар ийиз хьана. СакӀани ибурувай гатӀунди жез, итимар масабур гьат ийиз, Гьа са жуьредин ибур чпин кьил хуьзва. Эхир я меслят хьана, яшлубуру лагьана: куь чкайрал авни мерзедри квал. Мерзедри лагьайла, атӀа чи исятда тӀирен амукьаяр алай чка ава, абурукай тарарни алама, абурукай тарарни алама, гьуьрметлубур. Гьа тарари субутарзава, ингье ибур гьа тӀирен тарар я, авнинал исятда алама. А и патахъ ина гуз атайла аладава мерзедин рехъ лугьудай чка. КӀунтӀ чи чӀуралди, тепе. Гьа мерзедин рехъ къакъажна жуьмя. Ну, хагъу тушинал вахт акъудин. Адахъ къвез. Ам авнинал кӀунтӀ, авниз килигайтӀа, акъвазна чӀехи кӀунтӀ. Гьаниз акъудиз иви-зиве рекьин амукьаяр ана исятдани малум я. Ишлемишнава яхъ арабайрал, фургъунрал, исятдани ана ала. Ахпа килигна халкь. Гьинал хъфейтӀани цикай дарвал жез хьана. Яд чи сергьятда санал ала. ТӀвар я къубуда ава авни. Гьа къубудин яд къваз хьиз чун. Гьамишалин кӀватӀ кьалу хьуй, кӀватӀ михьи хьуй, михьи ам са чӀавузни хьайи туш. Гьамишалин рахуз яд, рахуз. Агазва ихьтин-ихьтин. Гьам постоянно ишлемишайди. Меслят хьана, давай лагьана, алла, чун куь чи са тӀимил агъада. Рехъни куьруь жеда лагьана гьалай гъуз. Къубудал къвез хъфида. Цик чкани амукьдач. Гьана хтана кьуд лагьай сеферда авнина, исятда мискӀиндин амукьаяр алай чка ала. Гьана. Гьа чкани, гьалай 57 йисуз башламишна хуьр, ивичӀиз ина и кьве девир чи рикӀел хъсандиз алама. Назир Магомедовичан рикӀел хкана. Гьам чи са йисар, са девир. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, лугьун лазим къведа гила гьадалай гуьгъуьниз, хьанвай дегишвилер, хьанвай хъсанвилер, хьанвай маса тадугайвилер ва агалкьунрикайни галгьана жедач. Гьелбетда, уьмуьр хвердай виликдиз хьана инсанри, уьмуьрдин дегишвилер самбар жез хьана, аялрикай жегьилар, жегьилрикай итимар жез хьана, акьуллу инсанар жез хьана, абуруни чпиз гузвай несигьатдикай, гузвай акьулдикай менфят къачуз, абурун са кьадардин менфятлу кӀвалахар авуна хуьруьн уьмуьрда. Лугьун лазим къведа. Инал Назир Магомедовича вичин биографияда къейд авуна вичи гьина кӀелнайтӀа, кӀелнайтӀа. Кибашдан кӀелун патал чи хуьре мектеб авай тушир, 1916 лагьай йисалди, 16 лагьай йисуз мектеб ачухна, мектебди вичин ракӀарар ачух, чи жегьилриз, рушар абур желбиз хьана гьаниз кӀелиз фин патал, вучиз лагьайтӀа абур са кьван кьван къурху тир мектебрикай, мектебра авай кӀвалахрикай, мектебрин къайдайрикай, гьавиляй абур гьа сифтени зенг яна мектебдиз гуьгъуьзвачир. Абур муаллимри, абур гъавурда авай ксарин меслятрал гьам желб авур. ГьакӀ хьайила инал мектебдин йисара акъатай муаллимрин кьадаркай юлдаш лагьана, алимрин кьадаркай мад лагьана, сифте алимрин тӀвар къачур Алиев, Бабаев. Бабаев Азим Алиевич, и касди физикадинни математикадин и кьве Дагъустандин илимда, гьада къачурди кандидатвилин еке дережа. И тӀвар ада неинки чи хуьре, районда, республикада машгьур хьайиди я. Аллагь мукьва йисаралди яшамиш хьайи, чи жегьилриз чир хьун патал, ада муькуь кьулухъ галай кӀвалер авай исятда. Ва рагьметлу Аслана къачуна кьисмет хьана, гьада туькӀуьрнавай. Гьабур гьа касдин кӀвалер тир. ИкӀ исятда авайвал ва абур гьа эцигай авай амай тир, вичиз хтайла ял яз фидайла. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, гьа касдилай чешне къачуна чи хуьре алимвилин тӀвар къачун патал алакъай жегьилар самбар хьана. Гадайрин жергеда, дишегьлийрин жергеда, исятда чаз 60-далай виниз хьанва алимрин кьадар. Зи къвалав Назир Магомедовича докторрикай рахадайла, Пудан тӀварар кьуна, кьуд лагьайдан тӀвар кьуна, адаз вичин гъвечӀи стха. Адан тӀвар вучиз кьуначтӀа, ну, гьикьван вичиз неудобно хьана. Доктор, хуьруьн майишатдин илимрин рекьяй. Москвада кӀвалахал. Москвада кӀвалах зурба, хуьруьн майишатдин идарада комплекс, мал-къара хуьзвай, маса, маса, маса. Са кьадарди месэлаяр язава гьа чкадин. Гьа чкадин Москвадиз нек, як, гъери, маса емишар, салам-марваяр вири агакьарзава. Им гъвечӀи кӀвалах туш. Москва са гьукуматдиз барабар шегьер я, гьакьван инсанар ава. Гьа чка гьа майишатди таъминарзава. Им гъвечӀи кӀвалах туш. Има гьадан кьиле авай акьуллувилелди кӀвалахзавай инсандилай аслу я. Гьада галаз сад хьиз, инал лугьун лазим къведа, хуьруьз вичин девирда машгьур хьайи инсанар мад ава. Ина бахтунай хьиз акъатна тӀвар-ван авай зурба музыкант, зуьрнечи Нурмамед буба. Нурмамед буба. Ам чна лагьайла, зуьрнечи я ман лагьана, кваз кьван тир ихьтин уюнар абуру лазим къведач. Гьар са пешедихъ вичин мана-метлеб авайди. Гьа зуьрне, гьадан ван, гьадан макьамар ибур вири инсандиз герек я, инсандихъ гьа гьакӀ лазим я. ГьакӀ хьайила ида хизанда кӀуьд кас музыкантар хьанвайди. КӀуьд кас. Чи са бязи хизанра кьвед-пуд аваз, исятда фенва. А я кас вердишарна, кӀуьд кас музыкантар. ЧӀехи гада далдамчи, та гъвечӀида худана туз, кларнет, балабан, муькуь чӀагъан, муькуь алатар ядайбур. Ибурни хуьруьн уьмуьрдихъ герек шейэр я. Ахпа, гьуьрметлубур, лугьун лазим къведа. Чи колхозда а вахтунда, 1930 лагьай йисуз хуьре сифте колхоз тешкилна, адан председателвилини Шафиев яна, сифте председатель. Ахпа адалай гуьгъуьниз са шумуд кас хьана. Са шумуд кас лагьайла, инал рагьметлу Алхасов, Челябов, Рамазанов, мад Рамазанов, гьа икӀ маса ксарни. А Шафиевилай гуьгъуьниз Велиев Керим лугьудай кас. Ам комсомольский партийный активист тир. А комсомолдин партийный ячейка я, сифтегьан гъвечӀи ячейка я, тешкилзавай 26, 27 лагьай йисуз тешкил хьана, къуват тагьна. ГьакӀ, гьабуру давамна. За ина вуч къалурзавайтӀа, а колхозда Иосиф Виссарионович Сталин тӀвар хьайиди я. Сталинан тӀвар. Гьа тӀварцӀи зегьметчияр мажбурайди я, хъсанди зегьмет чӀугуна, пятилеткадин планар гузвай тапшуругъар гьукуматди кьилиз акъудуна. Ина гьадан портретни авайди я заз, куь гьа портретдихъни танишариз кӀанзава, гьуьрметлубур. Ина авазва хуьряй акъатнавай игит дидеяр. Игит дидеяр 13 кас хьана чи хуьре. 13 кас. Ибурукай аквар гьалара са кас, кьве кас амай хьиз я, амайбур чи арада амач. Рагьмет хьуй чпиз. Абурни зурба ксар, зурба ксар. 15-лай гзаф аялар хвена, тербия гана, чӀехи авуна, гьукуматдин ихтиярдиз гана. Им гъвечӀи кӀвалах туш. ГьакӀ инал кьве кас исятда чи арада ама, яшамиш жезва. Абурни Гажи Курбан Эзерхулун и Сабзиханова Зумрет. Исятда, гьуьрметлубур, и за гьерекатзавай хьи, заз и шикилар жигъин тийизвайди, Иосиф Сталин, 66 лагьай йисалди чи ана колхоз амукьайди. Унила инал вич ятӀани, колхоз вичин кардик кумай. Ахпа 66 лагьай йисуз колхоз дегишарна совхоздал, ада тӀвар эцигна Самурский. Самурский. Самурскийди тӀвар чи хуьре еке агална. Ина са дерин мах лагьана кӀанзава квез. Квез ма ина Кварчагъ диде лугьудай яшлу дишегьли авайди я. 131 йисуз яшамиш хьана, 131 йисуз. Ихьтин яшар хьайи дишегьли, я итим, и мукьвара сергьятра малум туш. Ина и кас. Има шикил кьудар ина ам хьана, куьчеда са мешат ина ам хьана. И кас лап хъсан чида заз, Назир муаллимдин чида, ам детдомдин повар тир. Детдомдин повар. Чи мягьледал аката кӀвал-югъ физ хкведайла, гьамиша ада са гьихьтин-гьихьтин са акьуллу ихтилат лагьана, или вичин жибиндай акъудиз къафет гана, габарна заз, чан рикӀидай. Гьуьрмет-хатурди. ГьакӀ хьайила, и касдиз, им вуч Кварчагъ агъа я, и кас вуч хуьруьн, Ашур лугьудай кас я, им ирди юлдаш я. Идаз кьве хва хьана. Кьве хва. Агъабегни, Агъабег садан тӀвар, гьуьрметлубур, исятда куь гьадагъан танишар я. Тавакъуйда квез кавур жемир, ахьтин ксар рикӀел хтун тавуни чара авач. Ингье Ашуров Агъабег, Ашуров Агъабег, им гьадан хва я, адан са тӀимил кьван вини хьиз, Ашуров Жабраил. Не. И кьве кас фейиди фронтдиз, ана абур элкъвена хтанач. Абуру чпин чанар къурбанд авуна, абуруз гьана сурар хьана, абур гьана фарикъат хьана маса инсанрин арада. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, за и эхиримжи, ина маса ветеранар, маса ксарни ава, ятӀани ина зи Назир муаллимдин фикирдиз татай, чи доктор, хуьруьн майишатдин илимрин доктор, Аят стха ина алаз Москвада кӀвалахзавайди. Ингье, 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 и кас, и кас я. Сагърай. Заз гила и шииралди, ибур къалурунал, ибурукай лугьуналди вуч лугьуз кӀанзава? Чи жегьилри са жуьре зайивал тавуна, гьахьтинбурулай чешне къачуна, хьанвай чирвилерал секин тахьана, алахъна, чирна, кӀелна, еке дережайрихъ яла. Куь тӀварарни машгьур жедайвал, куь кӀвалахарни гьукуматдиз герекзавайди, гьукуматдин вил алайди квел, куьне арадал вуч гъида жагъалда. Чи исятда кардик квай гьуьрметлу Владимир Владимирович Путина гьамишалигна жегьилрихъ галаз сих алакъа хуьзва. Жегьилрихъ хъсан фикирар, хъсан кьатӀунар, хъсан алакьунар ава. Гьабуру гьа шейэр кардалди ишлемишун патал чи производствода гьабуруз лазим тир са шартӀар гузва, гьабуруз лазим тир багъишар гузва, лазим тир кӀвалахар, чкаяр гузва. ГьакӀ хьанваз къуй чи жегьиларни гьакӀ чӀехи хьана, къуй гьа дережадиз агакьна. Кур хуьр куь хуьр авайди, куь гележегда Кур хуьруьн иесияр я. ГьакӀ хьанваз и иесивал ая куьне гьамиша дахди, бахтди, чӀехибуру гъиз фу партал гудай туш. Пака куь хиве гьатзавайди жавабдарвал, гьа жавабдарвал жаваб гуз гьазур хьухь. Сагърай, хъсанрай хьуй. Чун на КӀиридав ава, КӀирийрин хуьре, гьана тухвана чна Куратский райондин лезги чӀалан, чӀаланни литературадин муаллимрихъ галаз семинар. Гьаниз хтана Москвада, Москвада хтана Мансур Куьреви, Низами Абдулгьамидов, гьада стха тир корреспондент, Дагъустанда квез известный кас тир ам. Гьам вуч школа куьтягьна хуьруьн, амма и тана Ярагъ-Къазмайрал. 10 лагьай класс куьтягьна, Москвадиз фена, физико-технический институтдик эгечӀна. Куьн чир хьухь, физико-технический институт, амма чи Советский Союз вахтунда виридалайни хъсан вузрикай сад тир. Московский госуниверситет, Баумовский высший-технический училище, физико-технический институт, инженерно-физический институт, ибур лап хъсан вузар тир. Иниз гьахьун гзаф четин тир. А вахтунда ЕГЭ авай тушир, фена гахкана экзаменар экечӀзавай. Чир-хчирвал, мукьва-кьиливал, даш-башар ана кьиле физвай туш. Вусадан чизвай туш, фена гахкана экзамен экечӀзавайди, гахкун туна хьайитӀа, кьвед туна хьайитӀа, кьулухъ хквезвайди. Гьа чка куьтягьна ада. Адакай кӀелна аспирантура, гьана исятда кандидат физико-математических наук я, гьана преподаватель я, а параллельно ада тухузва и писательская деятельность. Гьада Етим Эминан уьмуьр ахтармишна кьиле тухузва. Гьада поэзиядин, гьада уьмуьрдин спорный вопросриз внимание гана а вахтунда, абур вири инра кхьена. И ктаб за гузва багъиш зи патай квез, гьуьрметлу Наима Эминбековна, за тӀалабда квевай са кӀвалах. И ктаб гици и лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимрик виридаз кӀелиз тур. Им за и школадиз гузвайди я, школадиз багъишзавайди зи патай, ну, гузва квез и ктаб куь гъиле жеда. Контроль куь гъиле жеда. Ибур магазинра авай туш, ктабар куь чир хьухь. Ибур, и ктабар авайбур сад-кьвед авай. Квез зи патай. Инал мад са, зун телевизордай са юкъуз килигайла, телевизордиз, Касумкентский телевидениедиз акуна, лезги чӀалан круглый стол тухузва. Гьана авазва Гуьзел Алиевна, учительница, лезги чӀалан, куь хуьруьн, куь школадин учительница я ман, вот, акунмаз сразу чир хьана тир заз. Заслуженный учитель Республики Дагестан заз, ам лезги чӀалал рахадайла, абур ихьтин гзаф хуш хьана, за гьадазни и Мансур Куьревиди переводнавай Омар Хайяман ктаб, им лезги чӀалал, лезги чӀалал перевод авай, им ана ктаб авай туш магазинра. Им зи патай квез аманат. И аялар, са аялдиз гана кӀанзава, им темади Нариман Ибрагимов, куьн чида, корреспондент я ман Лезги газетдин, Лезги газетдин. Вот ктабарни кхьизвайди. Им зи уьмуьрдикай, за кӀвалах авур чкайрикай. Гьада ван хьайила атана, заз лагьана, давай ктаб кхьин чна. Гьада кхьенвай ктаб я, халкьдин вуч хьиз кӀелиз. Цара халкьдин стоматологни хьурай вакай, вучни военный. Цара. Расули муаллимдиз са гъвечӀи ихтилат ава. Багъишламиша, икӀ вахтунда вири месэлаяр рикӀелни чи гуьгъуьна хьанва. За гила и ктаб гуьгъуьниз ругуд ктаб мад гьазурнава, акъудна. И тарихдин ктаблар гуьгъуьниз ругуд ктаб акъудна за. Ви гъиле авайди кӀелиз, аялрив, муаллимрив, масабурув. Акъудиз гъиле ава муькуь нубатдин ктаб. Амма талукьди я чи службада авай полковникриз, подполковникриз, майорриз. Ну, гьада гъвечӀи званияр авайбурни ава, абур чна илик ктабдин составда кутунач. И пуд категориядин пешекар авазва. Гьабурукай чна гьазурзава ктаб. Чинерал къизилдин гъетер алайбур. Чинерал къизилдин гъетер алайбур. Чи хуьре 13 кас полковникар ава. За вири хабар кьуна чирна, хьана 13 кас. 24 кас подполковникар ава. 24 кас подполковникар ава. Муьжуьд кас майорар ава. Ибур гьакӀ лугьуз регьят, амма абуру гьа дережадиз атун, гьабуру гьукуматдин вилик чпин везифаяр тамамарна, ибур еке жавабдарвал. Халкьдин вилик еке жавабдарвал. Абуру саналди усалвал, зайифвал, чин тирвал къалурзавайбур туш. Вахт хьайила чпи отставкадиз физва, ял язва, бязибуру маса кӀвалахар авурла. А гьакӀан гагьдайбуру йиф-югъ эверечкадиз гьар юкъуз, ес лугьуз, гвез-вез ксар. ГьакӀ хьайила и месэладикайни чир хьун пис жедач. Чи жегьилривай жеда гележегда пешеяр хкядайла, военный училищейриз, институтриз, университетриз, академийриз физ. Чи хуьряй шумуд кас фена, кӀелнава, хтана, жегьил офицерар яз службада ава. Ва вини мягьледа ава Саругълановри хизанда. Кьве стхадини, галаз-галаз кьведани куьтягьна лейтенантар яз, исятда къуллугъзава. Зи къуншидал алай Равидин лугьудай касди, гьабуру галаз фена, поступать хьана, кӀелна, хтана, исятда старший лейтенантвилин чинда аваз къуллугъзава. ГьакӀ хьана за рикӀел гъизва чи жегьилрин. КӀела, чира, алад, ватандиз, жуван халкьдиз къуллугъ ая. Сагърай. Чун акъвазнавай чка вуч я, и канал физвай чка. Им 53 лагьай йисуз чи райондин халкьди гъилин гъуьрди гуьнейрай агъуз яд тухун патахъай вини Сардар хуьряй и Кварчагъ дередиз. Ну, ам гьихьтин ятӀани абур аваз, себебар аваз кьилиз акъатнач. Гилан девирда Имам Низамудиновичан куьмекдалди гьа канал икӀ цементировать авуна. Гила и яд, исятда тӀимил яд ава. Гила и яд аккуратно кваз чи полосаярни гизва, атӀа Кварчагъ дередизни физва. Чун акъвазна, чун килигзава чка, им язва Куьрхуьр, кьуд лагьай сеферда бине янавай чка. Кьуд лагьай сеферда бине янавай чка я. Инал гъвечӀи дараматрин далдадик квазва, гьа, гьам субутарзавай герек тир делилар. А пата авазва еке склад. Гьа склад чаз амайди я, ата колхоздин девирдилай. А складдихъ къав аквазва. А къавун давам хьанвай кьил инихъ авазва. Гьам склад я. Ана 700 тонн техил ярин вахт рикӀел алама. А идан вилик и дараматдин, и складдин, инал семечкаяр, инал техилрин, къуьлерин, сарубугъда, гуьлгерин, риге галачир сортарин къуьлерин зурба гьамбар арадал гъайиди я халкьди. Гьа инлай Билиждин кьабулдин пунктариз 100 тоннаралди гьукуматди тапшуругъ, гьукуматдин планар тамамарун патал техилар рекье турди я. И чка гьахьтин месэлайрихъ галаз алакъалу, тарихдин метлеб авай чкайрикай сад я. Гьелбетда, виликан лашанар адахъ амач. Виликан агалкьунар адахъ амач. Виридан рангарни адахъ амач. Къе ама кьилди касди вичин са майишат вилик тухузва, кьулухъ тухузва, вичин лазим тир идара ийизвай чка хьанва. Адакай маса юлдашрини еке куьмек ава. Сари, куь башда гила тарихди вичин тарихдин лашанрикай хабар гузва, а има хуьруьн кьуд лагьай сеферда бинеламиш хьайи чкайрикай сад я. Им хуьруьнбурун яргъалди рикӀерал аламукьзавай чка я.